Tabuk subrayung kaitor asuk malmata snamarokni bere jibok ungka pandi kwrwngkuk bo burui no hai hinui saka kaitor da norokno o thaiblungni buphangrokni bwthairokno norok tasadi hinui hon haike o burui jibokno hai hinui saka jong o thaiblungni bebak buphangrokni bwthairokno chawui mano phiaba kaitor hai hinui saka thaiblung kwcharo tongma o buphangni bwthaino le tasadi tabo ta tangdi haike nwng khainai phia a chibok burui no hai hinui saka nwng thwiglak tamni hunba kaitor siwo nwng o buphangni bwthaino chakhe nini mokol kiyoknai tei nwng kaitor bai kaitor hai ongnai tei bubo kaham bubo hamya sawui mannai a burui o buphangno naithok nukha tei bini bwthai chakhe bwswk thokno tei siyan gwnang ongkhe bwswk hamno hinui uansukha haike bo aboni bwthai khagui chakha tei bwsaino bo kisa chadi hinui rwkhe bwsaibo abono chakha afro khe khoroknini mokolno kiyokha haike borok saklanga hinui sawui manlaikha haike borok khwichang bwlairokno subui sakno bolaikha o sarigo borok subrayung kaitor no thaiblungo sarik sal kwchang todao himgrungui tongmani sari khwnakha tei o chwla bai bihik thaiblungni buphangrokni kotono khe subrayung kaitor bai nukjukna kiri lachi huijak laikha tamo khe subrayung kaitor o chwla no ringgi hai hinui swngkha nwng boro ongkha bo hai hinui saka thaiblungo ang nini khorang khwnakha ang nwng bai nukjakna kiriwui lachiui ma huijakha tamni hunba ang saklanga bo hai hinui saka nono saklanga hinui sabo salangba ang nono tasadi hinui samani o buphangni bwthaino da chalang tamo chwla hai hinui saka ang bai tongdi hinui nwng ano rwmani a burui se ano a bwthaino rwo haike ang machakha afro khe subrayung kaitor a burui no hai hinui hwnka nwng tamo khlaikha a burui hai hinui saka chibok se ano belok khe ang machakha amen।